Jazakallahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا أثابكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا أجركم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. اللهم قو الإسلام والإيمان من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وانصرهم على المعاندين. رب اختم لنا منك بالخير، ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد فيا معاشر المسلمين اتقوا الله وقد فاز المتقون. Di dalam Al-Quran, kitab suci dan sahabat sejati bagi orang-orang yang setia dengan keimanan, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada siapa saja yang membaca, memahami dan meyakini akan kebenarannya tentang datangnya berita gembira, terutusnya Nabi yang mulia, seorang pemimpin yang turut merasakan beban penderitaan rakyatnya, umatnya, seorang Rasul yang sangat mendambakan keimanan dan keselamatan umatnya, juga seorang kekasih yang padanya terdapat sifat-sifat terpilih, yakni sifat bil mu'minina raufur rahim, amat belas kasihan bagi penyayang terhadap orang-orang mukmin. Beliaulah satu-satunya manusia paripurna yang tercipta, dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai sosok insan kamil, seorang yang memiliki 2 derajat kehormatan dalam 1 kali penyebutan secara bersamaan. Derajat kehormatan yang terdiri dari nama-nama Allah terbaik, Al-Asma'ul Husna, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sesungguhnya telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri, berat terasa olehnya penderitaanmu, sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu, amat belas kasihan lagi penyayang terhadap orang-orang mukmin. Baginda Nabi SAW adalah pilihan terbaik, bahkan terbaik di antara semua yang terbaik dari seluruh anak manusia yang dilahirkan di dunia. Baginda adalah keturunan terbaik yang pernah ada, as-sulalatu tahirah. Beliaulah pribadi agung yang pernah tercipta, lisan terfasih yang pernah bersabda, ucapan terindah yang pernah didengar telinga, imannya paling sempurna, datang dari negeri yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, Makkah Al-Mukarramah. Diriwayatkan dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku diutus pada kurun waktu terbaik yang dilalui anak Adam. Kurun demi kurun berlalu hingga pada kurun waktu yang aku berada padanya. Demikian juga Sayyidina Abbas meriwayatkan sabda Nabi Muhammad SAW bahawa sesungguhnya Allah telah menciptakan makhluk lalu menjadikan diriku berada pada golongan terbaik dari mereka dan yang terbaik lagi dari 2 golongan mereka. Kemudian Allah memilih setiap kabilah lalu menjadikan diriku pada rumah-rumah terbaik mereka, maka aku pemilik pribadi yang terbaik dan rumah keluarga yang terbaik dari mereka. Sabdanya pula, innallaha astafa Kinanata min waladi Ismail wastafa Quraisyan min Kinanah wastafa min Quraisyin bani Hashim wastafani min bani Hashim. Rawahu Muslim. Sesungguhnya Allah telah memilih Kinanah dari anak keturunan Ismail dan memilih Quraisy dari Kinanah dan memilih Bani Hashim dari Quraisy dan memilih diriku
dari Bani Hashim. Hadis riwayat Imam Muslim. Baginda Nabi Muhammad SAW memiliki tempat terhormat baik di bumi maupun di langit. Sekian banyak ayat Al-Quran yang menyatakan betapa agung dan luhur derajat, kedudukan serta martabatnya. Di antaranya adalah firman Allah Subhanahu wa taala yang sangat masyhur didengar, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikatnya bersolawat untuk Nabi. Hai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kamu untuk Nabi dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya. Ayat tersebut memberitahukan tentang kedudukan Nabi di dalam alam arwah al-mala'ul a'la, bahwa beliau dipuji oleh Allah di hadapan para malaikat, dan sesungguhnya bahwa mereka bersolawat untuk Nabi. Kemudian Allah Subhanahu wa taala pun memberitakan alam terendah al-alamus sufla agar turut bersolawat dan mengucapkan salam penghormatan kepada beliau. Maka dengan demikian menyatulah pujian Allah dan pujian seluruh penghuni alam tertinggi maupun terendah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sungguh kiranya tidak berlebihan jawaban yang disampaikan oleh Ummul Mukminin Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha tatkala ditanya tentang pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka beliau pun menjawab, kana khuluquhul Quran, akhlak Nabi adalah Al-Quran. Bahkan Allah telah berfirman, wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sesungguhnya engkau Nabi Muhammad benar-benar berbudi pekerti yang agung. Jika ada akhlak yang sangat mulia, maka Nabi di atasnya la'ala khuluqin azim. Bila demikian adanya, jelaslah bahawa baginda Nabi SAW adalah syariat dalam sosok manusia. Siapa yang taat kepada Allah, maka harus pula taat kepada Rasulullah. Dan siapa yang telah berbaiat kepada Rasulullah, maka sama halnya telah berbaiat kepada Allah. Beliaulah cahaya Allah yang menyinari jiwa orang-orang mukmin sesungguhnya. Ya ayyuhalladzina amanu atii'ullaha wa rasulahu wa la tawallau anhu wa antum tasma'un. Hai orang-orang yang beriman, taatlah kepada Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu berpaling daripadanya sedang kamu mendengar perintah-perintah Allah. Maka pengingkaran terhadap hakikat wujud Nabi bukanlah sekedar pengingkaran terhadap salah satu rukun iman, namun lebih dari itu, pengingkaran tersebut merupakan penolakan keras terhadap hakikat wujud alam semesta yang sebenarnya sejatinya tercipta dari nur Sayyidina Muhammad SAW, menentang naluri hati nurani, dan itu berarti pula menentang Allah Subhanahu wa taala Sang Maha Pencipta. Rasulullah adalah Al-Quran, akhlaknya Al-Quran, jiwanya Al-Quran, sedangkan Al-Quran adalah kitabullah dan kalimatnya yang sempurna. Jika demikian adanya, jelaslah bahawa Rasulullah adalah manusia paling sempurna pribadinya, dan beliaulah makhluk Allah yang paling berhak dicinta. Beliaulah syarat utama untuk mengaku cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang mengaku benar-benar mencintai Allah, maka ikutilah baginda Rasulullah, ikutilah ajarannya, syariatnya, sunnahnya, ikutilah keteladanannya, dan jadikan beliau sebagai tuntunan hidup yang tunggal, karena dalam mengikutinya di sanalah akan ditemui cinta Allah yang sejati. Lalu baginya akan ditetapkan rahmat Allah sebagai balasan untuk orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang beriman kepada ayat-ayatnya, yaitu orang-orang yang mengikuti Rasul, Nabi yang ummi, yang namanya mereka dapati tertulis di dalam Taurat dan Injil yang ada di sisi mereka, yang menyuruh mereka mengerjakan yang ma'ruf dan melarang mereka dari mengerjakan yang mungkar, dan menghalalkan bagi mereka segala yang baik dan mengharamkan bagi mereka segala yang buruk, dan membuang dari mereka beban-beban dan belenggu-belenggu yang ada pada mereka. Maka orang-orang yang beriman kepadanya, memuliakannya, menolongnya, dan mengikuti cahaya yang terang yang diturunkan kepadanya berupa Al-Quran, mereka itulah orang-orang yang beruntung. Maha benar Allah dalam segala firman-Nya. Cinta butuh pengorbanan, maka di manakah rasa berkorban itu? Adakah jiwa-jiwa yang tulus berkorban demi mewujudkan makna cinta hakiki? Adakah hati nurani yang terpanggil untuk menjawab pertanyaan ini tanpa pengingkaran dan penghinaan yang menyertai? Am lahum adhanun yasma'una biha, am lahum a'yunu yubsiruna biha, am lahum qulubu ya'qiluna biha. Apakah kita memiliki telinga
yang dengannya kita bisa mendengar? Apakah kita memiliki mata yang dengannya kita melihat? Apakah kita memiliki hati yang dengannya kita merasa? Semoga dengan berulangnya kembali mengenang bulan dilahirkannya baginda Nabi Muhammad SAW, bertambah anugerah kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Inna ahsanal kalam kalamullahil malikil allam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Wallahu ghafurur rahim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد فيا معاشر المسلمين اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر إخواننا مسلمين غزة فلسطين. اللهم أهلك اليهود والنصارى والكفرة والمشركين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اجعل بلدة إندونيسيا هذا بلدة آمنة مطمئنة تجري فيها أحكامك وسنة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. معاشر المسلمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم
wa la dzikrullahi azza wa jallu wa akbar.